agar terus menyiarkan syiar Islam. Rajin nangis. Sebagai hamba Allah, ingat-ingat ni. Kata-kata pertama lôn awali dengan sebagai hamba Allah. Nyang geukheun hamba, adik, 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 duek nyoe duek. Nyoe teuk na cerdas cermat, na soal cerdas cermat, soe nyang jijaweueb hadiah 1000 sapo. Hebat. Ha, jiduek jileh. Bèk karu-karu, bah. Hamba, mi, ai mi, bèk keunan, nyoe keu teumpat beulalèe nyan mi, nyoe, neukeunon, keunon, keunon. Bak nyan mi, bangai keudeh. Hamba, arti hamba, budak. Arti budak, kon budak merdeka. Arti budak, peue droe, peue droe? Lamiet. Oh, nyoe. Arti lamiet, babu. Óh watèe takheun droe teuh lôn hamba Allah, artinya geutanyoe ka siap geubabu oleh Allah. Geuyue seumayang taseumayang, geuyue puasa tapuasa, geularang makan haram tajauhkan diri dari makan haram. Di saat nyan lah, ketika rukun-rukun Islam nyan mampu geutanyoe jalani, di saat nyan rukun iman geutanyoe beres, nyan keuh nan jih geutanyoe hamba Allah. Takheun droe teuh lôn hamba Allah, seumayang na puasa tan. Puasa na péng le ubali sibuleuen sigoe troh u haji tan, nyan kon hamba Allah, makhluk ya lah. Lôn ulang meunoe bak phon. Mengawali kata-kata nyang lôn peugah bak droeneuh nyoe sebagai hamba Allah, geutanyoe dituntut sukses beribadah di berbagai lini. Beusukses taibadah di masjid, beusukses taibadah di rumoh, beusukses taibadah bak teumpat bisnis, beusukses taibadah di kantô. Sayangnya le geutanyoe sukses taibadah di masjid, u masjid jeumot tajak, tapi gagal geutanyoe, gagal, gatal, gagal total taibadah di rumoh. U masjid geutanyoe seuring, jamaah seumayang tajaga. Jumat geutanyoe hana tinggai, tapi sayang anak istri geutanyoe terbengkalai. Istri apa adanya, anak sebagai amanah permanen yang akan geupeutanggungjawabkan dari dunia sampai ke akhirat, nyoe terbengkalai. Artinya geutanyoe sukses taibadah di masjid, berupanya geutanyoe gagal taibadah di Nyoe lagu nyoe musoh kaki na. Nyoe. Nyoe keuleuen aku. Ha? Nyan, jangan diem, ha? Setiap meugantoe thon, selalu na pergantian budaya. Budaya nyang meugantoe seiring dengan meugantoe thon, nyoe selalu digiring, dibawa, disorot, diterjang geutanyoe kepada pergeseran-pergeseran nilai, kepada pergesekan-pergesekan norma yang sehingga tanpa tasadari pelan-pelan geutanyoe tergiling dan tergilas oleh peradaban dan kebudayaan-kebudayaan baru yang barangkali geutanyoe hana tasadari ada apa dengannya. Jameun watée phon moto itamong keunoe u Aceh mi kan, nyan na beusoe sikrek meunoe beusoe jih. Untuk tapeuudeb moto, untuk tapeuudeb moto, taculok bak ulée moto, taputa, nyan tapeulheueh teuk. Udeb moto jadi asap beububung lagée keureta pun buat. Nyan moto jameun. Moto jinoe, tatigon remote mantong, nyoe moto idéh tinggai tatigon, ijak keudroe, itrek, imaju, kiri, kanan, dan peudong keunoe ijak keunoe. Na tom lagée moto kaya ni? Hana. Moto ulôn tem. Nyan moto nyang lagée nyoe, nyang cit tatigon-tigon remote, hana payah ék droe, ijak-jak, yue keudroe, rumoh lôn na meulhèe po jih. Ha? Ayat kelas 3 lôn. Moto atong hai mi hai. Mang nyan di moto atong jeuet lagée nyan, moto usoe ka leubeh lom jeuet. Mang gohlom tabloe tanyoe hana péng kreueh. Nah, kemajuan era globalisasi, modernisasi, digitalisasi nyoe telah membawa geutanyoe kepada kehidupan yang lebih dekat dengan peue nyang geutanyoe harapkan dan semakin lama meunyoe geutanyoe terbawa dalam nuansa nyoe, maka geutanyoe akan hilang jati diri dan geutanyoe akhé jih tuwoe di bahwa droe teuh hamba Allah. Kaum muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kalender nyang meugantoe-gantoe setiap thon nyoe han mampu dipeusadar dan dipeuinsaf geutanyoe apabila droe teuh hana ingin insaf. Droeneuh na udeb ka miseue 30 thon. Beurati 30 boh kalender ka lewat. Ilôn na 35 thon. 35 boh kalender ka lewat. Nyang umu 60 thon ka 60 boh kalender. Pergantian kalender nyoe, pergantian usia, penambahan umur nyang geutanyoe jalani mi e, mawa e, haju dalimah, haju dancah e, han mampu dipeuinsaf geutanyoe. Han mampu dipeusadar geutanyoe meunyoe memang droe teuh hana ingin sa. Kejadian demi kejadian. Adik, adik, bèk karu-karu. Lôn hana, kon sagai hana nyaman, adik. Adik, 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 jamoe. Adik, bèk karu-karu, sakét tapeugah keu droe nyoe, teungoh tapeugah keu mak droe lé, adik. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Mulod nyang tanikmati bak malam nyoe, mulod nyang tanikmati, kan bangga na. Bangga na watèe nicok pha manok nyan tayeuh mi kan, bangga na. Teuh tayeuh pha manok, tayeuh pha iték, tanyoe beugitu bangga teuh dapat tanikmati. Tapi aci tahayati, ngon tanyoe peugöt mulod, padum boh aneuk nok nyang yatim. Óh watèe saboh manok agam neukoh takue, neucang-cang, neureuboh, neucrôk, neubayangkan padum boh aneuk nok nyang yatim, padum boh manok inong nyang janda. Aneuk nok nyan na rasa jih. Na, tanyoe nyak kan? Aneuk nok sakét jih kan? Sakét. Keutanda aneuk nok na rasa, na weueh, na seudeh, na gundah, na gulana, na galau jih. Óh watèe neudrop ma manok ma neuk, óh watèe neudrop aneuk nok ilôn lé ma. Keutanda manok nyan óh watèe ma jih neukoh takue, neucang-cang lam dangong, neusama lado, neubasak putéh, neubasak itam, bahwa aneuk jih weueh jih, óh watèe neucok ma, aneuk ciem-ciem, ciem-ciem, ciem-ciem. Watèe ciem-ciem aneuk óh neudrop ma, keutanda aneuk nok na sakét jih. Bangga that geutanyoe óh watèe tayeuh pha ma aneuk nok nyan. Bak tabubuet mulod, bak tapajoh mulod, le iték nyang tacang takue jih, na kaméng nyang tacang taplah pruet, le manok nyang neuk nok nyang yatim, aneuk iték nyang yatim bak tapeubuet mulod nyoe. Lé taneuk mi. Musibah awaknyan nyang seudemikian rupa, Allah geupeuseumbahan keupada geutanyoe nyan mandum binatang nyan untuk tapeugét mulod atas idin-Nya. Tapi, beutateupeue mi, mulod Nabi nyan kon untuk meuraya-raya bungkôh bu. Mi. Deungoe, ha? Mulod Nabi kon untuk meuraya-raya mé bubungkôh. Mulod Nabi kon meujiôh-jiôh hôi peuceuramah. Mulod Nabi kon meuleu-leu mé siték u meunasah u meuseujid. Nyan nyang peureulée inti lôn teupeue. Mulod Nabi kon meumeuhai-meuhai bayeue peuceuramah, mulod Nabi kon meuraya-raya bungkôh bu, mulod Nabi kon meuleu-leu siték. Kon nyan nyang geupeurunoe mulod Nabi. Bu siték, bu simanok, bu kulah, nyan hanya untuk nyang kheun ba awai tula, ba vitamin, peue vitamin, karbohidrat, hemaviton, peue nyan. Nyan cuma keu stamina ureuëng seulaweuet. Bak mulod Nabi nyang geuyue hai mi, bagaimana geutanyoe bisa takaji ulang sirah nabawiyah keuhidupan Nabi nyang lalu intinya adalah sikap, karakter, sifat nyang Nabi menghidupkan Islam nyoe dengan karakter-karakternya yang ideal itu, nyan nyang geutanyoe peureulée tacontoh. Contoh keuh? Kan. Peue nyang na udeb, hana teupeue, ha. Ka seuôt barang kapeue laju. Kheun ilong kan, ureueng inong lagèe han. Peue barang kapeue? Barang kapeue ka seuôt jiwa. Ngon bèk teungeut. SD na neujak, SMP na neujak, MSN atau MAN na neujak, meunyoe na neujak, hari besar Islam dalam sithon peue-peue mi? Aci neukheun tak tahu sapo, hari besar Islam lam sithon peue-peue? Aci neukheun. Han mandum laju. Na nyang jeuet mandum? Aci neubalek keunoe ngon biaya. Adek, ikheun hari besar Islam peue-peue? Peue? Lahé Nabi ureueng ka bulan? Ha? Hari raya, hari raya puasa, hari raya haji, ya? Ha, peue lom? Isra Mi'raj, ha, ha, ha. Peue lom, peue lom? Idul Fitri kan hari guna. Ha, peue lom, peue lom, peue lom? Nuzulul Quran, ha? Dan sebagainya. Daerah gob itamah sidroe teuk. Buleuen Syawal, hari lahirnya Imam Bukhari sebagai perawi hadis nyang terkemuka. Geutanyoe ka hana tatamah laén, mulod nyoe nyang atra Nabi bèk sampai dada. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang ingin geutanyoe cok bak Nabi? Cinta Islam nyan bahagian daripada geutanyoe untuk jeuet tarasakan manisnya iman. Harus cinta geutanyoe keu Islam. Cinta Islam itu artinya dua. Yang pertama, harus bersiap taudeb lagèe aturan dan undang-undang nyang ka geuatoe dalam Islam, arti jih Quran ngon hadis. Nyang keudua, geutanyoe beusiab, beusanggup dan beumampu untuk taberjuang dan berkorban hartanya, jiwanya, waktunya, pikirannya untuk kepentingan, nyan arti cinta Islam. Cinta Rasul arti jih lé. Keu tanda geutanyoe cinta keu Rasul meunyoe kon ngon bungkôh bu nyang raya-raya, meunyoe kon deungon sie manok nyang raya-raya, meunyoe kon deungon tahôi peuceuramah nyang jiôh-jiôh, lalu deungon peue? Pertama, cinta Rasul itu dengan mencontohkan padanya. Dengan peue, dek? Hah? Dengan peue, dek? Dengan dengan mencontohkan. Kehidupan Nabi bak tacok contoh, nyan keuh nyan arti jih geutanyoe cinta keu Nabi. Peue nyang ingin tanyoe cok contoh daripada Nabi? Maka nyan keuh nyang peureulée dibaca di bulan-bulan Maulid, kon tajak surak-surak lagu keunan nyan. Nabi Muhammad, geuék u, geuék u, pajan Nabi geuék u. Kon nyang disurak bak buleuen Maulid. Ha, ya, nak neurebai ék u Nabi. Hana na geuék u bak rumoh Nabi. Geuék u, geuék u, geuék u, geuék u langét. Barô langét. Rupa jih u langét. Manyang ka kon hana paih lagu nyan, ha? Hampa, ha. Sabab kon nyan nyang peuti. Adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang harus geutanyoe contohkan bak Nabi? Nyan, nyoe deungoe beugöt. Bék teungeut-teungeut. Meunyoe teungeut nyoe inoe lôn jak cok ié saboh drom, nyan pat kana ié lam drom nyan nah. Nyan lôn seumanoe mandum. Na manoe, na manoe ngon pot? Na, hana jadi manoe lé. Meunyoe teungeut, nyan bék karu-karu pét di nyan beuh. Harus tacontoh bak Nabi, terutamanya Nabi watée ubit seupeunoh waktu, seupeunoh usianya, nyoe Nabi geugunakan pada nyang beumakna. Muphom lé? Maka pada ureuëng umu Nabi usia anak-anak, nyoe gobnyan geujak tupah rabe kaméng. Geurabe kaméng awak Arab dibayeue ongkoh rabe nyang ban buet Nabi óh watée ubit. I geutanyoe hai nyak beumeunan cit. Jadi geutanyoe bék gadôh lalée ngon Facebook, bék lalée deungon HP, bék lalée deungon lagu-lagu Hindia meunyoe taneuk ikot Nabi. Trok bak ayat seumayang, watée seumayang diikot imum, watée trok bak tahiyat akhé imum gohlom béh jih ka béh, keu dalam seumayang jitamong lagu India. Bak at-tahiyatul nyan, imum gohlom béh, jih ka béh, hana roh meukheun lagu-lagu India trok bak dalam nyan. Nyang ban cinta, nyang ban teubawa lagu India nyan. Meuseu तूने मर गए सी। अच्छा, मुझको, मुझको, मुझको है आ गए पिया का नाम मिले पियासी मधुर। Hai मुझको पियासी कदर। Hai nyak, hai trok bak lam seumayang kita meugatanya. Nyan geupeurunoe lé teungku bak balai beuet. Meunyoe kon nyan geupeurunoe teungku, pakon nyan jeuet keu ayat seumayang. Kaum muslimin, adik-adik yang dirahmati Allah, nyoe gata hai nyak usia pendidikan. Bék boh umu mantong usia pendidikan. Meunyeusal gata watée singoh ka tuha lagée-lagée kamoe. Pisang ka awai kamoe pajoh. Uriek pih ka awai kamoe pajoh. Segala nyang hana faedah kamoe cik droeneuh, abang droeneuh, mak ngon yah droeneuh ka geuturi. Óh watée geupeugah nyak jak sikula, nyak mulang, nyak jak beuet, nyan ka geuturi lé ayah nyang toh nyang meufaedah ngon hana faedah. Maka bék gadôh ngon HP. Nyoe ubé-bé nyoe ulée nyoe na HP, ubé-bé teuka duek saboh. Sang-sang na proyek 2 M geuroi. Nyang padahai peue-peue atra bak HP nyan hana teupeu-teupeu dum. Adék bék taböh umu. Geutanyoe mantong ubit nyoe tuntut iéleumé nyoe, iéleumé lagée beusoe beurani. Tahu adék beusi beurani? Tahu? Beusi beurani tahu? Iban. Ha? Meunyoe iéleumé beusoe beurani, maka daya tarék nyang dimiliki oleh beusoe beurani akan rayeuk meunyoe beusoe beurani rayeuk. Meunyoe gata singoh hai nyak ka carông, ka ka tamat SMA, ka tamat kuliah, ka carông, nyan daya tarek gata rayeuk. Meunyoe beusoe beurani meuseue nyang ubé. Nyoe jih nyang ék tarek labang-labang, ka labang 2 inci, labang 3 inci, labang 1 inci singoh. Mang nyoe beusoe beurani ubé meja nyoe. Nyan mata cangkôi hana goe inan khum keunoe jigom. Na that hana goe inan khum keunoe jigom. Nyang seuna labang-labang bak ulèe droe nyoe inong khum jigom keunoe. Pakon daya tarek jih rayeuk. Nyang keujeuet hai nyak mantong teungoh watèe tateupeue. Taturuti Nabi, usia Nabi watèe ubit, Nabi hana geuboh-boh watèe, seulalu dalam geupeurgunakan untuk peundidikan. Beutajak sikula beujeumot. Watèe jak sikula, adék, adék beulajar. Watèe jak beuet, beubeutôi-beutôi jak beuet. Droeneuh yah, droeneuh mak, segala keubutuhan aneuk miet beuet neuseudiakan. Syarat aneuk miet mangat meulimpah ileumèe, zaka'e wa hirse wa istibarin wa buluatin wa tuli zamani. Beuceurdek, beulisek pikeran, beuloba, peutunyok gurèe, panyang masa, ba beuna beukal. Nyan nam boh syarat nyan. Beuna. Kitab aneuk miet neubloe. Aneuk miet, watèe geupeugah teungku nyoe jak mè kitab, jak mè pensel, jak mè pena, nyan beubeutôi-beutôi jak beuet, beuserius beuet. Tuwoe nyoe lôn su bajèe, beuh. Nyoe meunyoe bak filem, iji bak filem, nan bak filem, bak filem asai ka poh 12 watèe nyan ka isut bajèe. Meunyoe ka isut bajèe nyan beurati filem jih ka mulai kreueh. Nyoe lôn sut silabeh lé, untuk kadang payah lôn sut mandum. Nyan ilôn min nyoe malam nyoe lôn ceuramah buka nyoe. Nyoe kalau mulai nyoe. Ada han deungoe ka 37 bacut nyoe keuh. Hana bukon sagai, ka bunoe keuh hana nyaman lôn di jimoe. Kiban? Di mana pun geutanyoe beurada, nah, nyoe ka nyaman lôn, nyoe ka nyaman lôn. Nah, lôn nyaman di meunyoe di nam bupah. Nyoe lôn ceuramah dua lam. Ka deungoe, ka deungoe. Di mana pun geutanyoe beurada meunyoe bak buleuen nyoe, mereka semua yang namanya Muslim membesarkan Rasulullah. Jika di buleuen nyoe geutanyoe beurada hideh di Inggréh, maka di sideh akan tadeungoe Muslim-Muslim Inggréh, akan tadeungoe Muslim-Muslim nyang na di Amerika, para-para khatib, para-para dai naik di atas panggung, mereka menyeru kebesaran Allah dan memperkenalkan kebaikan Nabi Muhammad dalam bahasanya. O mankind, we greet you from single of male and female, and meet you international and tribal that he might know each other. Verily, the most of you in the sight of Allah is the most righteous of you. Meunyoe di buleuen Maulud nyoe, geutanyoe na hideh di Bombay di Hindia. Di sideh juga akan takalon Muslim-Muslim Hindia, mereka membesarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam karke kaina jubon ne kane di kubul. Islam karke jibet pane kubul. Malukum mahlil tahe istil kenam par par sabul cuma kaya hasil dia. और जो कुछ आते किसके बाद मुझे कोई राहत और कुछ भी नहीं रहा है। Meunyoe bak buleuen Maulud nyoe, geutanyoe na hideh di Hindia, maka akan takalon tokoh-tokoh para-para singa mimbar di Hindia, di Cina. Ateueh panggong mereka membesarkan kenabian Nabi Muhammad. Royo dini mi kon taneng kon puyai ban kun yang mai pi ai o si sang cit ek song lang paca siang lea khau. Meunyoe di buleuen nyoe, geutanyoe na di Arab Saudi, Hideh juga akan takalon para-para khatib, mereka menyeru kebesaran Allah dan memperkenalkan kebesaran Nabi Muhammad dengan bahasa-bahasanya. Dan di berbagai belahan bumi lainnya, bak buleuen nyoe muslim-muslim, mereka membesarkan Nabi Muhammad. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka untuk tabesarkan Nabi, catatan utama yang harus tagaris bawahi adalah bagaimana geutanyoe beumampu tacok contoh bak Nabi Muhammad. Droeneuh ureueng inong sibagai peurumoh, kiban cara neucok contoh nyang geuajarkan lé Nabi untuk meuhidupkan rumah tangga nyang mawaddah, warahmah, wasakinah, harmonis, dan bahasa lainnya. Watée udeb Nabi ngon keuluwarga, ngon ureueng inong Nabi 9 boh, 11 boh, na peureunah capah belacan jiteumeung buplueng di asée uroe manggang? Hana, nyan peureulée tacok cuntoh. Watée udeb Nabi ngon ureueng inong keu 11 boh, 9 boh, na peureunah kosmos geuteumeung khôb bak ulée ureueng inong? Hana. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai istri, meunyoe istri gét, maka nyan rahmat dan nikmat kepada suami. Meunyoe suami hana gét, maka nyan kheueh beuncana dan malapetaka pertama kepada para-para istri. Maka nyoe kheueh nyang harus tacok cuntoh bak Nabi, bagaimana 11 boh istri Nabi saban lagée geupeureumeun saboh. Kiban cara geutanyoe saboh istri, saban lagée tapeureumeun 11 boh. Maka harus tacok cuntoh, tameurunoe bak Nabi. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pertama cuntoh tacok bak Nabi, meunyoe keu aneuk miet, hai nyak nyan. Keu aneuk miet, peugah ka deungon. Bèk pakai rupét jiwa. Nyang teungeut-teungeut, maksudnya nyang teungeut sira duek, nyan watée anggôk ukeue meunoe. Deungoe? Ukeue anggôk, bèk u sampéng. Bèk meunoe-meunoe anggôk. Ha, meunyoe anggôk u sampéng, i ulée gob, pike ceuramah lôn hana göt. Meunyoe meuanggôk ukeue, göt, göt that ceuramah. Catatan utama, catatan utama nyang harus tacok pada Nabi untuk tajalani udeb sebagaimana Nabi geujalani adalah persoalan inti nan jih rasa awalan peue akhiran nan jih peue rasa. Oi! Awalan peue akhiran an nan jih peue rasa, perasaan. Nak watée lôn peugah, Nabi geudahulukan perasaan untuk geusejahterakan istri, geubahagiakan anak ngon perasaan. Óh takheun perasaan, nan tu'oh bayangkan kiban perasaan nyan, kiban perasaan. Contoh ilôn keuh han peugah ya keu perasaan, tapi contoh jih kira-kira meunoe. Meuseu droeneuh paih neuék lam moto labi-labi, na ureueng ék mata. Nyan peue teuma tindakan droeneuh deungon peunoh peurasaan untuk neujak peugah gobnyan meuék mata. Langsong neucukéh, "Bang, ék mata." Meunan. Kon, cara jih, óh watée tangieng gobnyan meuék mata, beurati tarahôk mata droeneuh. Watée ka geueu gobnyan, mungken gobnyan keuh geuupie sit. Dua goe ta-upie-upie mata gobnyan pih hana geuteupeue upie. Tamajô muka bacut, bék badan, muka mantong. Hana muphom cit lom. Óh watée hana muphom, sira ta-upie nyan panyang. Takheun, "Ék mata." Han muphom cit. Nyan hai mi, langsong bak boh idong. Oi, ék mata, ubé ék tée. Nyan nyang kheun peurasaan. Nyan nyang meunan peurasaan. Kantong peurasaan. Óh lheueh nyan meuseu nyang kheun peurasaan, han tueng cerita, ka jeuet bai rumoh contoh muphom droe nyoe, lôn muphom han tueng peugah. Nyang geukheun peurasaan nyoe, jamé geuyue hormati, geuyue hargai lé uroe. Meuseu troh jamé u rumoh geutanyoe, uroe phon beurati geuyue hormati, geuyue bi bu, geuyue bi buku nyang na, geuyue bi lakée pinjam moto, jok moto, tangén, jok tangén, geuyue lakée jok. Uroe dua jok lom, uroe keulhée jok lom. Uroe keupeuet mantong inan. Soe-soe jak? Lakoe, peurumoh, aneuk cék, aneuk rayeuk, aneuk siteungoh cék, limong. Limong iduek rumoh di rumoh geutanyoe kareuna ka uroe keupeuet. Nyan mi cara peurasaan bék tapeugah. Hai, ka jawoe, nyan hana peurasaan keuh, meunan. Kiban seucara, cara jih singoh beungoh péh teng. Teng breueh tapéh. Hai, berarti ka tapéh teng breueh, breueh ka abéh. Ha? Óh lheueh nyan hana muphom, berarti uroe keulimong mantong inan di. Uroe keunam, takheun tahôi tikam. Oh, Kang, ka adoe breueh ya, ka abéh, ka abéh breueh. Uroe keutujoh mantong sinan. Nyan bak ayah takheun, "Hai yah, breueh padum uroe ka sare." Uroe keulapan mantong sinan. Nyan bajée-bajée tacok, tapeuduek keudeh bak pintoe, rot dalam bék rot luwa jagoe adat. Rot dalam tapeuduek. Watée ka geutanyong teuk, "Ho ka bajée lôn?" "Oh, ka lôn peuduek keudeh bak pintoe, bunoe lôn sapeue kama sian." Jai that iko, jai. Uroe keu-19 mantong inan, nyan cok bajée keudeh u luwa peuduek. Uroe keu-10 mantong inan, "Hai, peue tapinah kaka-kaka keudeh awak kah kamoe?" Nyan tatanyong. Nyan berarti ka na peurasaan. Ka tueng peurasaan ka? Aneuk na tueng peurasaan ka? Peue ka? Maka dalam untuk tajalani, untuk tabina rumoh tangga nyoe beulagée rumoh tangga Nabi. Peurumoh sikureueng saban lagée geulayani saboh, geutanyoe nyang saboh saban lagée talayani sikureueng, kareuna barangkali geutanyoe lakoe hana rasa nyan, geutanyoe nyang inong hana rasa nyan. Nyan keuh nyang peureulée tacok cuntoh bak na. Untuk terwujud anak yang saleh, manusia saleh, nyoe proses pertama. Dari phon harus tamulai. Dari phon harus tamulai. Nyoe meuseu droen peureulée aneuk, sabab meunoe jih, aneuk saleh nyan hana cetak jih nyan nyang masalah. Aneuk saleh hana cetak saban lagée cetak minjeng. Meuseu minjeng peureulée minjeng teubai, taboh cetak teubai. Minjeng peureulée minjeng lipéh, taboh cetak lipéh. Aneuk saleh nyan hana cetak. Karena aneuk saleh hana cetak, maka peureulée tahapan-tahapan yang harus talalui untuk terwujud menjadi anak yang saleh. Nyang phon nyoe kan, nyang phon lé. Óh watée ijak calon meulintée mantong phon kong rumoh, nyan meusortir beugét. Bék watée ka neukui ék Honda Pro, HP, Vivo, pih rukok Marlboro nyan ka paih. Bék nyan ukuran jih. I seumayang na, i puasa na. Meunyoe hana i seumayang hai mi, nyan beuentueng ri, beuentueng ri jeuet, jeuet. Meuseu hana i seumayang, meuseu beuentueng jeuet. Neubri keu lôn mantong jeuet. Droeneuh ureueng inong, oh, bah, lagée nyan cit. Nyoe inoe jeulamé ureueng inong 15 manyam, 20 manyam, bayangkan. 20 manyam jeulamé berarti 40 juta jinoe yum mu, seumayang hana. Mangkan rugoe, mangkan rugoe, rugoe nyan. Rugoe tu 40 juta, seumayang hana. Puasa na, na, tiep uroe, tiep uroe. Pukon, ai, kan ka uroe. Cuman jeulamé kon ka rugoe teumeunan. Maka proses menciptakan anak yang saleh harus talalui tahapan. Harus talalui tahapan nyan. Taboh nan nyang gét, bék Denny Epreto Sudoriono. Lagée nyang ka na lam Al-Quran, tapi bék sampai roh Al-Baqarah ni. Sabab Al-Baqarah nyan leumo jih. Neueu nan nyang Quran, tapi bék roh syaitan rajin. Nyang gét guna. Óh lheueh nyan untuk proses aneuk nyang saleh, pendidikan beuteupat ni. Lôn keumbali lagée lôn peugah bunoe, nanggroe Aceh nyoe. Nyoe Aceh nyoe akan ancô akan apabila jimat lé ureuëng nyang hana mau diatô lé Quran. Nyoe Aceh nyoe akan ancô apabila dipimpin lé ureuëng nyang hana mau diikat lé aturan Allah. Meunyoe aneuk keumudian nyoe hana taasuh, tabimbing, taikat dengan pendidikan-pendidikan yang memang menjurus untuk kebaikannya, takot geutanyoe meleset target. Pendidikan Islami na jih, pendidikan Yahudi pih na jih, pendidikan Nasrani pih na, pendidikan Majusi pih na. Nyan mi nyang toh taneuk cok. Saban contoh jih lagée geutanyoe, lagée ureuëng buta mita seudeukah. Ureuëng buta mita seudeukah mi kan? Igat nyan na kantong bak jaroe ngon, na, atau puna kantong plastik. Kantong plastik itam ukuran 15 kilo nyan. Nyan di ureuëng buta nyan geutijik rata toko igat nyan. Sambil geutijik nyan geukheun lagu, inan peue-peue lagu hana teupeue, "Jangan sia-siakan umur terus berla-," Trok bak keudè meukat kueh, itiek kueh di lam plastik itam nyan saboh. Geulanjut keudè bak keudè blah deh, keudè blah deh toko meukat cindoi, jiwah cindoi di lam plastik nyoe saboh blah. Geuteubiet hinan geutamong bak toko laén, trok lé bak toko jih, awak meukat, awak meukat, awak meukat bajée, bajée dalam, itiek bajée dalam di dalam keutik nyan saboh. Geuteubiet geutamong lam toko blah deh, trok bak toko blah deh, awak meukat pliek, itiek pliek di dalam nyan saboh jak. Geuteubiet hinan geutamong bak toko blah deh, awak meukat eunteuk manok, iwah eunteuk manok jih 0,5 kilo lam plastik nyan. Geuteubiet hinan geutamong keudeh bak blah deh lom, hideh awak meukat somprot naleueng, iruwah somprot naleueng jih 0,5 on lam dalam nyan. Nyan peue teuma tacok lom. Di ureuëng buta nyan mi, beureutéh geupeu, beureutéh, neupeu lah beureutéh? Neupeu beureutéh? Beureutéh nyan arti jih tegang ekornya. Nan neupeu tegang ekornya? Cot iku, neupeu? Cot iku geuplueng dari toko keudeh u rumoh, nyang gata diba nyan pada le that ka seudeukah awak nyoe. Trok keudeh di ureuëng inong gobnyan pih hana meurumpok tigom, meurungkho-rungkho, meutigom-tigom bak geucok plastik. Óh watée geubuka, peue teuma keujadian? Geuneuk cok cindoi ka meulawok ngon eumpeuen manok. Geuneuk cok eumpeuen manok ka meulawok ngon somprot naleueng. Ho taneuk mé lom. Maka meunyoe aneuk teuh peundidikan Yahudi na jih, Majusi na jih, Kristen na jih, Islam na jih, nyoe aneuk teuh hana teuhomé, hana teuhomé. Hana tateuho, hana tateuhomé. Pendidikan yang diterapkan oleh Nabi yang ingin dicontohkan pada geutanyoe adalah pendidikan yang orientasinya ma'rifatullah. Pendidikan memperkenalkan Allah. Nyan nyang orientasi ingin geutanyoe contohkan. Adik-adik yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka, óh watée pendidikan berorientasi pada bak ma'rifatullah, ituri iji bahwa panggilan di masjid, "Hayya 'alas shalah," oh, nyan lom geuhôi. Nyan lom geuhôi. Nyak. Óh watée tacok lhok, tacok ié, talawok lhok, tahôi. Nyan peue tahôi, ya? Óh watée tacok lhok, tacok ié, tahôi manok, na trok manok. Trok tanda manok nyan. Carông jih ituri panggilan droe. Ong ata tacok ong gurundong tahun mak. Nyang peue dua? Nyang peue kaméng nyan? Kaméng nyan? Nyoe kaméng? Nyoe kaméng nyan? Ong ata tacok ong gurundong tahun mak. Na trok kaméng. Tanda carông kaméng nyang carông jih ituri teuh panggilan droe teuh panggilan gob. Ong ata di masjid hayya 'alas shalah. Keudeh bak jalan raya itu. Keudeh bak ateueh meudang jak pingkui. Keudeh bak wifi jak duek. Nyan beurati hana carông jih, seucarông manok ideungoe panggilan lheueh. Hana carông jih, seucarông kaméng ideungoe panggilan embek. Nyan proses. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka untuk melahirkan aneuk nyang saleh, nyoe pun mak ibu saleh-saleh. Hei mak, lah nyan na mak-mak lah nyan. Na lé ya? Nyoe sagai mak-mak, ah. Aneuk miet ramé that, pane rumoh. Nyoe le aneuk miet berarti biasa le mak ai. Oh, hana ya. Untuk aneuk beugöt ni, nyoe mak nyang harôh beugöt. Untuk aneuk beugöt, nyoe mak jih harôh göt. Yah jih pih beugöt. Meunyoe takheun bak aneuk, "Hai gam, nyoe kèe ma keuh. Bèk ka peugah haba kah kèe ngon kèe, na keudroe kèe." Ban cara kheun. Kheun lé ma. "Hai gam, nyoe kèe ma keuh. Bèk ka peugah haba kah kèe ngon kèe, na keudroe kèe." Neujaweueb lé aneuk, "Peue hana keudroe kah kon ma kèe." Sebagai ma, harus tapeurunoe nyang saleh keu aneuk, barô aneuk saleh. Sebagai yah, harus tapeurunoe nyang beutôi keu aneuk, barô aneuk beutôi. Hana jadi teuma. Keujiek? Apa yang diberi? Nyan ban. Sebenarnya ini kan ingin meupeugah panyang, tapi watèe dibatasi. Apapun nyang tapeubuet nyoe, inti jih bahwa geutanyoe dalam taudép nyoe mi kan, teumpat nyang tatuju dua boh, syurga atau neuraka. Nyang tahadapi dua, iblis atau malaikat. Nyang tapeubuet dua, göt atau brôk, ganjaran dua mi pahala peudosa, nyang beurakibat keudeh u syurga atau neuraka. Nabi Isa geutem gobnyan beukeulana keumana-mana tanpa na ureuëng nyang teumani, kareuna na syurga nyang geuharapkan nyoe. Nabi Muhammad siap geuhadapi Yahudi-Yahudi Makkah, Yahudi-Yahudi Madinah, sampai dibayar siapapun yang temukan Muhammad bawa pulang dia hidup atau mati. Dihadiah 1000 boh unta, siap geuhadapi nyan oleh Nabi Muhammad, kareuna na syurga nyang geuharapkan. Nabi Ibrahim siap geuhadapi Namrud, kareuna na syurga nyang geuharapkan. Nabi Musa siap geuhadapi Fir'aun, kareuna na syurga nyang geuharapkan. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka peue nyang tapeubuet lam donya nyoe, mi eu, na syurga ngon neuraka nyang dipreh tadi. Meunyoe taudeb nyoe hai mi hanya untuk tamita, tamita peue kheun tamita kaya, taudeb nyoe hanya untuk tamita harta, meunyoe udeb nyoe hanya untuk tamita pangkat ngon jabatan, tatanyong bak droe teuh uroe nyoe dan tajaweueb keu droe teuh. Fir'aun nyang cuma udeb imita pangkat, uroe nyoe pat Fir'aun nyan? Meunyoe udeb untuk tamita kaya, tatanyong ngiroe teuh na meuh Karun uroe nyoe pat ih? Meunyoe udeb untuk taneuk mita pujian, peunghargaan, pujaan bak orang-orang, Namrud uroe nyoe pat ih? Tatanyong keudroe. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka 11 boh sifeuet Nabi. 11 boh sifeuet Nabi, hari ini nyang peurtama sifeuet Nabi nyan, Nabi nyan jujur. Kita contohkan. Peurumoh akan jeuet keu beuncana keu lakoe meunyoe peurumoh hana jujur. Lakoe akan jeuet malapetaka keu peurumoh meunyoe peulakoe hana jujur. Bak saboh uroe geutanyong lé sahabat, "Ma Nabi, ya Rasulullah." Kon sahabat, hai, ureueng kafé jitanyong Islam, "Ya Rasulullah, lam Islam jeuet meurampok?" "Jeuet." "Jeuet meuzina?" "Jeuet." "Jeuet poh gob?" "Jeuet." "Jeuet ceumeucue?" "Jeuet." "Jeuet cok ata gob?" "Jeuet." "Peue atra nyang han jeuet?" "Dumpeue jeuet, tipu nyang han jeuet, peue atra nyang han jeuet?" "Nyang han jeuet sulet." Ceumeucue jeuet, meurampok jeuet, poh gob jeuet, cok ata gob jeuet, pajoh ata gob jeuet, dumpeue jeuet, peue atra nyang han jeuet? "Nyang han jeuet sulet." Jipike jih. Mangat kutamong Islam sabab dumpeue jeuet, jadeh tamong Islam. Trok u rumoh malam watèe éh peuduek jaroe sidroe, jipike, poh gob jeuet. Sulet han jeuet. Nyoe singoh meurumpok Muhammad jitanyong na kupoh gob hana, kupeugah hana, ka sulet. Pajoh ata gob jeuet. Nyoe singoh meurumpok Muhammad jitanyong na kupeugah hana, sulet cit. Mandum sulet. Sama dengan sapeue dan jeuet. Islam inti ka lheueh teurimong. Peureulèe keuneuk peugah peue mi? Begitu pentingnya yang namanya